Hayda yiğitlerim. Bismillahirrahmanirrahim. Ey dünya semasını yıldız zinetleriyle süsleyen, ey bulutları yürüten, ey toplanmış orduları bozguna uğratan Allah. Sen ki karanlığın ardında nice güneşler gizleyensin. Dağılmış İslam alemi bir aydınlık, bir umut, bir kurtuluş bekler. Bizi bu kurtuluşa vesile eyle. Bizi bu yüce davanın sancaktarı eyle. O kutlu sancağın altında alemi İslam'ı bir kılmayı bize nasip eyle. Mahmuzlayıp dört bir yana sürülen atlarımızı eşkin eyle. Adalet için kalkan kılıcımızı kavi eyle. Üstümüzde parıldayan bu güneş, yurdumuza doğacak aydınlığın habercisi olsun. Yalnız bugünü değil, önümüzdeki nice asırları aydınlatacak yepyeni bir günün başlangıcı olsun. Amin, amin, amin. Onlar güneşi bayrak, göğü çadır eylediler. Kısraklarını uçsuz bucaksız ovalara sürdüler. Pusatlarını yar eyleyip ordularını gür kıldılar. Daha çok denize, daha çok toprağa ilahi muştuyu taşıdılar. Onlar ümitlerin tükendiği bir çağda dirilişin adı oldular. Ve tüm cihana haykırdılar. Sonsuza kadar adalet, sonsuza kadar hürriyet.